Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái Ilmi takot loiyóre ekkán hók nahók ziyán siní farir, ziyánor mazé durandic asé, ziyánor mazé 20, 35 bosór, 37 bosór nizor life zindigi koumolla de félaiyi. Etebare muúntu honókkan ci sailé koumore uldai fíldaiyóre hók edde nahók tulíyore hoó foribó. Toi buzá giyé de age e báfa no báfi. Ehón zibá báf nizor mainor mazé aiccé, nize baze dekír, e waz fora, boro boro mahfil gora, boro boro futbol kéla, ór madarasa gora, zeto dhoilla hána kariya, zeto dhoilla buzurgi gorar hodún ham nai niya. Iín tamam tor cizore sailé, añára tuáñra yián buzíyum de, aññí yián buzídde, iín Rekain Sontorac Mogor ki? Tarár ekkán erda Mogolla ziyán ekkán furusa neeler, añárar tamam tor ham iínottú neeler diya. Buijjó né bazi ókkol, báiyain ókkol? Añára didde furusa taráre, añára toiyari gorí didde, zulum goríballa, añárar maa boinaindóre rek goríballa, zedún gorá foré edún goríballa, Rohingya koume Bormar military government Rekain Sontoracore hábai diyé de. Hábai de din. Ze guru muc ókkol jolsar mazé ainní, ze boro boro ejtema, añáráre re Wariyongor ejtema hoilé fúnnilam, yíanor de ettor no bola maindai. Ettor. Allahu Akbar, Subhanallah. Duniyar mazé ho miliyón, hoto 200 miliyón rifuzi asé. 200 lakor uore duniyar mazé rifuzi asé. Middle East ottu dóri, Africa dóriyore, Asia dóriyore. Ere bútore beggúnottu dhoóñr óiba Rohingya riba. Kiyólla beggún ekkánot de tolla. Tóile duniyar zeduggún rifuzi hálot dekílam, ehóno asé, beggúne dekór, eto dhoilla ham iín, ítarattú ki mosóit madarasa nai né, ítarattú ki futbol kéla nai né, ítarattú ki waz fora, ítara ki musolman gúne ki nogor musolman nai né re, honódin no dekí. Ítarattú honódin no dekí endilla ekkán ham, honó mukaimatot duniyar. Duniyar honó mukaimator mazé endilla ekkán ham dehá no za. Ar edda hottún Arkanor zominor mazé zibá zulum óiye, Rekain Sontorac Bormar military government miliyóre zulum ibáyo honó duniyar maincóre maincé no goré. Hotá buzíyo, zibá Arkanor zominot mazé zibá zulum óiye, zulum ór, ebbar alal elan kullum kolla akérottún óiye, 17-18-or mazé, e zulum ibáyo duniyar mazé honó koumore honó koume, ek zatore ek zate, muslim no muslim, honíkkare honíkka no goré, hétalaye uggúa goijjíl de hoódde fúinnilam añára, tuáñra añára ehón kitabot mazé, akbarat mazé fúnir, íte 6 miliyón mari félail ekkuare hétalare. Yían tarih kahani alok. Tóile Arkanor zominor mazé ze zulum man Rohingyar uore óiye, e zulum honó duniyar mazé honó maincór uore no. Etebare sailé eçé hottún dilla. Ar edda hottú sailé duniyar mazé zeduggún rifuzi asé, e rifuzir hálotor bútore, somajor bútore, e rifuzir giya héima ókkolor bútore, thambu ókkolor bútore Rohingya koumottú edde ham iín no. Endilla ham beci hom. Beci hom óile ín dóra no za. Kiyólla duniyar akbarat fúna zadde, dehá zadde, hoi faridde. Ar edda hottú sailé Allar ekkán niyamotor cúkuriya. Zendilla Ruáingga koume zendilla jenosaid háiye, zendilla honó duniyar koume insane no há de endilla háiye, endilla kemor zindigir mazé aiyóre endilla faraham gorí di. Hána fina tamam tor cis Gezaiya, ektesadiya, uçá lama, leftin tettin, rasta gáñth, endilla cúndor gorí diyé dé, honó duniyar rifuzir mazé, honó rifuzire añára no dekílam. Kiyólla en cúndor gorí Ruáingga koumoré, mani biyar dula hoó dé añárar hotár mazé. Tóile ek dhákottú zulúm zendilla bec háiye, honó duniyar insáne no há, endilla kemp, Bangladecót aiyóre, endilla taráre ekkán Allataala Muslim no, no Muslim óite beggún ekkán ador muhábbot, endilla gorí gorí deháiye, ze honó fuain sáin, añárar maa boinainottú óite, dhattahana sára ende góror mazé agor dóil aádi ói no fare. Ar zedún báiyain ókkol asé, ere sukor de han loiyóre, galor faisila loiyóre, onno fafan ói giyói, endilla boli giyói, Allaye aró dók, aró cúndor gorí háiballa loibálla toufik douk. Kintu لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ehón dekídde azab aibar korib ói giyói fán lager. 8, 10, 7 bosór, 8 bosór de gelgói hái hái ere hái. Ehón zibá marhala aiyér 10 bil 10. 10 bosór baade 10 bosór, endilla endilla uggúa marhala marhala táke. Ehón zibá thaim aibó, muúntu zibá aibó, e 10 furai baade zibá thaim aibó, Ruáingga koum, ó Ruáingga maa boinain báiyain ókkol. Allaye hadik, Allaye tuáñrare hedayet gorouk, Allaye tuáñrare hár buraittún basouk, hár munkeratottún, hár karahatottún Allataala basaibálla toufik douk, amin. Kiyólla hoitó saidde, muúntu aibó de íba thaim, onorálla, fura Ruáingga koumolla uggúa endilla zalil wokto aibó de, endilla uggúa thaim aibó de, duniyar honó maincé firi no saibó añárar uore. Kiyólla hoór né? Ín manúic hóraf en hoiyóre duniyar mazé ekkán ki ói zaibói, rekod ói zaibói. Ótolla zeduggún mukaimator mazé kempbaci, alem ulama ókkol, moloi sáb ókkol, maar sáb, awam sáb, ere honikka bas nái. Honikkare alok gorí hoibar nái. Moloittú aró mastor agor, mastorottú aró bañl age. Dekílam de, zasai gorí sailam de re, kemor zindigir mazé, mukaimator mazé, moloir namman diyé né, mastore hammún gorér. Mastoror namman loiyé né, bañle aró beci gorér. Ere honikkare bas nái. Honikka en kisimma hamottún, honikka basiyóre tulibálla nái. Ziín munkarat ókkol, ziín hóraf ham ókkol, ziín Allaye no códe, ziín muhájer hoó de ínottú hamín kobira guná. Muhájer zetará hoór, ítarallá hamín ze hammún dahá zar, ze samaj gun banor, ín kobira gunár murottob de. Toi kobira guná hoó de bela tuá maf no óibo, tuáñrar hámaha azab ai zaibó goi. Buijjó né? Musa alaihissalamor koumor uore giya Boni Israil, giya Musa alaihissalamor koum asé giya 40 bosór moidane thík fakkail hoó de, buijjó né? Tin nobi ókkolor koum ókkolor, ek ek nobi ókkolor koum ókkolor bout dhoilla bout dhoilla ektibar entamán goijjé. Ahér zaman Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam koumore ín no goríbo. No goríbo de hono, maf gorí dibo de no. ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Ó cizor entezar goró, ó guná, ó gunáttun basi táko, ó hurafatottún basi táko, ó munkaratottún basi táko, ze munkarate endilla uggúa tufan aní dibo, ze tufanor mazé añára tuáñrar kissú no tákibo. Ótolla Allah taala añárar Ruáingga koumore, samajore añárattu gorá foredde ham yían goríballa toufik douk. Añárar loi honó zorurot noó de ham. Ruáingga koum loi honó zorurot noó de endilla ham, lolab, endilla waz fora, endilla madarasa, endilla tahafizor halka, endilla malab, zedún asé eri, zin zorurot noó, haktal makdur zorurot noó de ín gorón mani, tuñí bála hamor mazé, bála ham goró fán gorí, kobira gunár mazé, munkarator mazé, karahator mazé murattab ói zar goi de añára. Saite bála hamor dóilla lager. Saite koumi, milloti ham, Islamor hamor dóilla lager, kintu ói zar goi de hon dorojar mazé, hon rastar mazé, hon firikar mazé, honnár mazé zar goi de yían añára bafi no fari. Kiyólla? Tuáñra gorí faitta. Beggún gorí faitta, nattuar dhol no óbbe, maiyafuaine beggún goittá buli tuáñralla honó suwali no aicto. Zettór mazé uggúa guruf, self defense guruf, Uggwá koumor hók edde right olla tíyaiyóre guruf uggwá zettór mazé Arkanor zominor mazé zonom loiyé, e íballa bóli tuáñrattú iín ki gorá foredde? Basa foredde. Zeén niki bilittún hár cis hái no fare de, fua uggwá óde yíanor zoriya. Añt kesa táke de yíanor zoriya. Yían yó tuáñra hár ham gorí no faribá de, goríle gozob faiba de, goríle tuáñrar laánot edde e ói zaibou de, tuáñrattú uggwá self defense gorédde, nara kura feçar sárar mazé thánda gorom loiyóre asé de ótolla. Íba no tákito, íba zodi no tákito, tuáñra mone hoilé beggún nasógoi, beggúne bol kelógoi, beggúne madarasa gorógoi, beggúne iskul gorógoi, honó hóbor no accíl. Kintu ekkán cis, hók ekkán cis zettór mazé re buniyad óiye, nomunucú óiye, cis yíanolla bóli tuáñra beggún ki ói zaibagoi? Wallahil azim, añí no hoóidde, tuáñra beggún hálak ói zaibagoi de. Zetará iín zani fúni gorór, zetará koumor somajore, Islamore, mocmoicca Islam loiyóre, fura koumor millotor de, koumor azadi hótom goittó sór. Wallah, summa wallah, tuáñrar uore gozob ai zaibogoi. Íba ziyébogoi. Kiyólla tuáñrttú rasta ekkán no tákito, Arkanor zominor mazé nara kura feçar sárar mazé mucá fuk loiyóre ziín báiyain asé, ítara no tákito, tuáñra ere beggún mone hoilé firur dholer de, nattuar dholer de, nicár dhol zedún goittá goittá gozob no óito. Añár mone gorédde yían onora bicí basibálla kucíc gorógoi, nizoré nize, nizor aulad, nizor fuain sáin, nizoré nize.